Nyuruh Nurul ini. Itulah aku malesnyo. Setengah hari dak balik-balik. Assalamualaikum. Salam. Nah, ini nah. Apo dio, Rul? Ya, saman, Rul, cuma ado ikok mak ini, Rul. Lokak keno marah bini aku, Rul. Oh, papasan aku tadi. Awak lagi bunting, bonceng tigo, Bang. Biaso, Rul. Biasonyo bonceng empat dio tu. Dio ini nih lagi sibuk-sibuk les DJ. Wah. Noh, noh, itu nah balik. Oh, itu. Yang depan itu guru DJ dio. Itu? Kalau yang belakang itu, yang belakang? Itu calon manajer dio. Boleh lah, eh. Keras kan keluarga aku? Keras pulo. Sampai. Sampai. Ya, yang aku, Rul. Ya, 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 ya. Abang, mano titipan aku yang ngidam semalam? Cuma dapat duo, Dik. Sikoknyo lah aku makan pulo. Cuma pipis. Ya Allah, Bang, alah kemaluan anak kito, agek melap sak ditanyo kawan-kawan. Mak kau ngidam apo bunting kau? Ngidam pipis sikok. Nah. Yo, cak mano, Dek? Ini gua ngaca gua ni tu, menges ini. Yo, cak mano, Dek? Tutup galo sekarang, Dek. Ngapo dak ngomong? Tau tadi kito ke Pondok Tince. Di sano makanan tradisional lengkap. Ayo. Udah, kalau cak itu, rewang aku, bonceng empat gitu. Jadi. Aku mana? Ya sudah, kau dalam jok. Luas jugo jok ini. Berangkat, Bang. Steady. Go! Tak perlu dibaca, orang berbudi, kita berbahasa. Semarak.